Mus nce txoj kev no pem, nce mus saum lub roob siab no. Sawv daws nce mus na. Tsis tas huv li. Mus nce, siab tshaj plaws os. Pem no, npaiv npaiv li lauj. Puas tas mas coob coob os, tsam no mas tsawg tsawg no. Sib ceg tag ces nyias mus nyias ib txoj lawm. Seb tus twg txoj mus txog, txoj tod me, txoj no loj. Txoj no mas ua theem os, txoj tod mas tsis ua theem na. Ces nyias mus nyias, siab tag zog deb tag zog qhov roob no pem na. Ua yuav ntog thiab. Puag saud, puag saud ub. Npaj siab peb mus saib saud thiab muaj dab tsi zoo na. Lub no mas lawv tias lub roob A Mus no. Siab tag kev no, peb saib no txog saud peb mam thaij dua peb saib nawb. Mus, mus no tom, no hav ntoo xwb. Mus txoj no tod. Nqis hav lias, cua laj ntxiag hav ntoo ntsuab xiab. Kim zog na yog. Tod lawm, txoj kev kaj nrig xwb hav ntoo. Coj peb mus saib ua si na. No mas paub ob tug xu ntawv loj no no. Tus tom no mas xu ib, tus no mas zoo nkaus xu zawg xu dawg. Kev no. Cov npoom, cov npoom Hmoob tuaj Hmoob peb mus tso ntawd kom mus tsum xwb tsis yog tias cov npoo tiag los npoo ntag. Npoo tiag. Nce saum roob no, saum no na. Roob ntsuab xiab hav ntoo. Peb so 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 ntawm no tag mas peb yuav mus ib txoj tod, ib txoj pem no, peb yuav mus txoj pem no na. Peb mus txoj no mus, mus txoj no mus na. Txoj no pem. Ib txoj twb puag pem, mus ceev luaj li. Tab tom mus ceev tshaj plaws. Peb mus txoj no pem roob, npaj saib peb txog pem saib puas muaj tej yam zoo saib. Txog ntua no, txog ntua saum lub tiaj no. Kev nyob puag nrad lawm, peb tuaj tim cov kev no ntau tsis tuaj lawm, peb tuaj rov ceg tom no tuaj, ceg tom no tuaj. Peb tuaj no, rov tuaj no ntawd no peb nce hauv tuaj txog ntawd, peb mus ntawm no rau tom no, tom hav ntoo no, peb tuaj tod tuaj tawm ntawm no, peb thiaj tuaj no, yuav mus no lawm tod no, mus no tod. Tej tug saum, thaum ub lawv tua rog saum lub roob no, lawv yeej saum tej no, lawv nyob saum tej no tua. Tej txoj ntawd tod nce no saum tus saud, mus no tom no. Peb sawv daws peb npaj siab mus lawm tom no seb puas muaj tej yam dab tsi zoo na. Lub roob no yog ib lub roob uas siab dua tag nrho rau lub Diam Npias, lub hav lossis lub no na. Lub roob no mas yog lub siab tag nrho, lub siab tag nrho rau hauv lub tiaj no na, lub tiaj no mas lub roob no lub siab tag nrho. Lub siab tag nrho rau ntawm no. Peb yuav los so ib pliag no peb mam li mus ncig seb puas muaj tej yam dab tsi zoo saib nawb. Peb sawv daws npaj siab saib nawb. Cov no mas cov lawv qab, nyias tuaj nyias ib txoj kev, pab no, pab no tuaj txoj tod, sab tshaj plaws li. Pab no mas pab tuaj tod tuaj, ho pab no mas yog pab tuaj nrad tuaj. Tuaj txog saum roob, saum ub tiaj tiaj ntag na. Muaj tsev so pawg lug no, qhov nej pom no. Saum no mas yog saum roob tiaj ntag. Tej no txoj kev mus mus no lawm. Peb sau ib pliag saum no, tej no yog lub roob siab tag nrho rau hauv lub tiaj no ntag ne. Lub roob no lawv tias roob A Mus no. Siab tag nrho rau saum no. Tus saib ua si. Txog ntua lub roob siab tag nrho. Peb mus saib tom no ua ntej, saib no. Tej no yog ib lub roob ua si rau saum no ne. Thaum ntej lawv tua tsam tua rog nyob rau saum no. Tej chaw ua si no mas zoo nkauj tiag tiag tej ntoo no. Li no, tej chaw no mas ncig txog saum no mas cas yuav kho siab khuav ho cua laj ntxiag li. Tej no nroog nyob puag tim, peb tuaj tim tuaj lawm. Tus nyuam diab nyob hauv thiab, tus diab nyob hauv thiab, nej puas pom? Khiav khiav hauv. Saib nws tej no. Tej no saib, peb saib si tej roob no zoo ncig ua si kawg nkaus li. Tiam sis ib hnub no peb tuaj saib tam sim no yog ib leeg nyob rau saum no xwb. Lawv cov lawv tseem nyob rau sab nrad, ib leeg tuaj ua ntej rau saum no xwb. Lawv tuaj tshwm nrad, lawv tuaj nrad tuaj no. No tej hav roob, saum no yog ib lub teev roob. Xyov na, coob tiag. Leej twg los kuj tuaj saib rau saum no. Leej twg tuaj saib ntawm no. Peb mus saib lub txoj kev uas peb tuaj lawm. Saum no yog txoj kev tuaj hauv tuaj. Peb tuaj puag nram tuaj na, peb tuaj puag nram tuaj. Theem no yog theem kawg nkaus na, theem kawg nkaus rau saum lub roob no na. Peb tuaj nrad, tuaj hauv, tuaj no, nce no, tuaj rau saum no, mas lub roob no yog lub siab tag nrho. Koj hu meej ho tias ncuav muab cia ntaus ntaus no, koj hu meej kuv ntaus tias. Tam tej no, tam tej no, nram tej no, nram tej no, peb tuaj sim tej no. Peb saib no xwb, tag rau qhov no lawm, ces peb saib npaum no xwb. Tag rau lub siab tag nrho nyob rau saum tus no na.